Khlainai, bahai khlai chini unnoyon wngnai, development ni bagwi chwng tini Bharatiya Janata Party o chwng tini ma phaikha. Aboni yagulo chwng nugwi mano, double engine sorkar hinwi jekhane sawi tongo, kendro o bo haino tabuk BJP sorkar, chini state o bo haino chini BJP sorkar, ADC o bo haino chwng BJP sorkar no naharkha hinkhai tamo wngnai, triple engine sorkar wngnai. O triple engine sorkar ni bagwino chwng tini oro o Goruwa Sobha ba chwng tini oro achuk laimani kaisa panda songchawi mankha. Norokno bo kok bai kok sanai, ani khuk slaio kok kwrwi. Tamni bagwi hinba chwng ADC area o tongo, chwng belai kheno bonchito lanchito area. Chwng kuno kichu manya, twi horni subida wngya, lama lamprani subida wngya wngwi chwng belai kheno lenglaijak. Chini o Surma Bidhan Sabha ni bisingo je khopjak Demdum Kochusora ADC constituency o chwng khopjak, Surma o charta BC chini tongwi tongo, Jamthum BC ni bisingo no tini chwng o sobha chwng achugwi mankha. Tai chini bwskango bo phai sokpainai, chini oroni je bachanai, chini Pradesh ni je General Secretary, chini Bipin Debbarma, bobo phai tongo lamao, bono chwng lamsok lainai, chwng bini mukhang no bo dadak sidak tini nuknai. Kwbangma borok rok kwbangma kok sawi tongmani chwng khnawi mano. Haiya de na, bohiragoto phatarni borok phaiwi oro vote bachawi chini bagwi tamo development khlai mannai, chini bagwi tamo unnoyon khlainai, vote pass wngwi thangkhai Agartala o thangwi thuwi tongwi nai, chini area rogo naikani khlai glak hinwi chini local public ni abo demand tongmani. Phiyaba central ba state o je samung khlainai rokni Tripura haste o je kunu jaga o thangwi phano bo vote bwchanani bini odhikar tongo. Jotto party o no chwng nugo kaisa tai kaisa jagani borok tlangwi no tini bachario. Amo wngkha sorkarni je party ni je nirdesh onujayi se borok rok samung khlai laimani nugwi tongo. Phiyaba tini Bipin Debbarma chini o area Demdum Kochuchora o bo bacha phaikha. Abo sudu chini kopal kahamni bagwi se tini bo oro sok paio. Tamni bagwi hinba bo belai kheno chwrai kaham, belai kheno borok kaham. Bo bai ang 2016-17 ni simi no bo jokhon ABPB ni president tongmani, satro songothon ni, BJP ni satro songothon ni president tongphuru ni simi no bo bai ani halok. Ang bo a jorao Tipra Motha khlaiya, takhuk tei bukhukrok. A jorao ang bo IPFT khlaimani, IWFT ni General Secretary tongmani state ni aphuru o. A jorao no bo bai chwng NGO ni bisingtwi khlaiwi kwbangma chini Tiprasa rok ma chaya ma nungya nukhung pawi tongbaio, kothor kwlaiwi nukhung pawi tongmani kwpla jaga rogo thangwi chwng kwbangma jagao chwng simna tokma kari hinwi o jaga rogo chwng thangwi field khlaikha ba kwbangma borokno mairung maikha, chini je yak chuktwi chwng chwbalaikha. A jorao chini taibo kwbangma chini bwrwi bodol rokbo tongo, tai chini BJP ni wngwi Student Federation ni borok rokbo chwng bai baksa tongo. Aphuru ni chimi sinimani bagwi, aboni bagwi hachalni phaiwi local candidate manya phano chwng bwkha kheknani kwrwi. Ar bo khoroksa state ni bo khoroksa general secretary wngmani subade tini CM chini rajyoni Doctor wngwi mankhana sara Tripura rajyo o nomination submit khaimani jorao phaiwi chini rajyoni chini mukhyamantri phaiwi oro nomination submit khlaimani jagao bono loge ri phaimani norok nugwi mankhana. Aboni bagwino chwng kha bainani kwrwi, kha loknani nangnai, chwng chini dophano bahai khlai phiyoknai. Chwng thangnai 5 bosorni kokno naharwi naikha hwnkha hwnkhe chwng belai kheno bonchito wngkha. Emonki oroni sitting MDC je tongnai, ang bumung khuglak, phiyaba norok jotono sinio, norok jotono saimano, chini bagwi tamo khlaikha, chini yang Pochim par side o chini tamo development wngkha, bo BC o kaisa development wngkha, norok phunugwi de manno. Na kaisa lama rikha, na kaisa twini bebosta khlai rikha, na kaisa nok huk rikha, kuno kichu chwng manliya. Chwng jukti poramorso porjonto manliya. Kwbangma borok rok bwrwi randi ration card kwrwi, obo hai borok rokno bo horsani horo BJP o a jorao thanani naimani no khawi tonijak chwng rinani hinwi. Phiyaba o protishruti kwbangma bai waire wai protishruti rio, kuno phol chwng manyani bagwino tini chwng Tipra Motha yakarwi tini chwng BJP o join khlainani nangkha, takhuk tei bukhukrok, marok pharok. Chwng tabuk pal baksa khe samung khlainai, tamni bagwi hinba ang poilano sawi phaikha je ADC o BJP hapang hapmani yagulono chwng chini development ni work chwng chengnani hinwi chwng bwkhao swmai tanglaiwi chini area ni kwbangma kwrwi jaga rogo lama himwi manya chwng tabuk gari o phaikha hinkhe songrajakmang songrajakmang ma phaio o jaga rogo. Belai kheno chini oroni rugi rok thanani hinkhe belai kheno kosto. Para proti para bising rogo lama kaham kwrwi. Ang sak Mary Debbarmani nok lama porjonto kaham wngya. Aboni bagwino chwng ADC o tongwi chwng kunu chini facility manya. Aboni bagwino chwng tini ADC no development khlainani bagwino chwng tini BJP o ma phaio. Abo chini saichungni ba phan bai wngya, norok borok chwng jottoni phan bai chini manthai tamo, chini santhai tamo, chwng abono se sanai chwng adai khlainani nangnai. Tabuk chini thangnai MLA madam sawi kwlangkha, norok tamo tamo mankha, phiyaba chwng le Tipra Motha khlaiwi chwng mungsa phano phunugwi manliya area o, mungsa phano development khai manliya, je je samung work khaimani joto nok nukhungni rang puisa bai tabuk je khlai tongnai rok bo nokni rang bai se khlai tonglaijao dophano hamjakmani bagwi. Chini manthai soktai de manno hwnwi, phiyaba chwng o manthai soktaini yakni bo chwng keplejak. Abo tabuk chwngno rinani hwnkhe central government no chwngno riwi mannai ebong kendro bai state bai joto jorito khlaimani yagulono chwng ADC o chwng chini khomota naharmani yagulono chini manthairok chwng manwi mannai. Tini 125th Amendment Bill ni kokno chwng sanani thangkha hwnkhe 2019 o jokhon North East o Guwahati o kaisa chini Tripura hasteni 19 ta songothon no twiwi, 19 ta group no twiwi, NGOs no twiwi kaisa meeting khlaimani jagao bill pass wngmani tongo, takhuk tei bukhukrok. Aphuru o chwng IPFT no khlaiwi tongo. A jorao bill pass wngmani abo implement wngya. Tamni bagwi hinba ADC o BJP sorkar phaikai simi se o implement rok wngjaknai hinwi chwng kok riwi asa manmani bagwino chwng tini oro chwng thansa baksa khlaiwi chwng samung khlainani bagwi ma phaio. Aboni bagwino bwkha kheklainani kwrwi, bwkha bainani kwrwi, chwng bahai khlaiwi BJP ni candidate Bipin Debbarmano joy jukto khlai mannani abo chini target tongnani nangnai. Norok oro jotto phainai bumarok, tai jotto siklarok, jotto mother songothonni bororok, norokni jottoni sak tharmani tongnani nangnai. Kaisa tai kaisano chwng bujoknani nangnai. Chwng naiwi naikha 5ta bosor, kintu chwng kunu manliya. Aboni bagwi emonki jatri shed porjonto upojukto kwrwi chini Surma Bidhan Sabha o Demsora Kuchusorani chwng ki jatri shed kaisa bubagrani mannani porjonto chwng upojukto ya de? Chini o area o kaisa jatri shed porjonto rijakliya. Emonki kunu kichu songothonni kunu development field work kunu kichu chwng khlaijakliya. Emonki rignai bai khutung amo simino chwng rijakkha, ADC fund ni hoite se abo bo phaio. Phiyaba a jagao bo chwng MDC phaiya hwnkha khe o rignai bagwi manya, o khutung bagwi manya, amo hai khlaiwi chwng yasi surjagwi chwng bonchito wngmani kwbangma bororok chwng nukjagwi mankha. Tini sanani muchungo BJP ni hoite je nok manmani, chwng jokhon Tipra Motha khlaio, Tipra Mothani borokno bo nok manjak, nongni area rogo to tong ang saimanya. Kwbangma chini songothonni central level ni bororok, chini Surma Bidhan Sabha bai je khopjak bororok, ang bumung saglak, omo hai bororok ponto nukhungo khoroknwi buphani kaisa, bwsajwkni kaisa, amo hai khlaiwi nok manmani chwng nugwi mankha. BJP ni thani o kunu bedabed kwrwi, miliwi tongnani muchungo borok saka, "Sabka saath, sabka bikas, sabka prayas, sabka biswas," hinwi je samani. Aboni bagwino chini ADC area o bo bikas ma khlainai, chini ADC area o bo prayas ma khainai, biswas ma rinai, aboni bisingtwino chwng development bo khlaiwi mannai. Ang abono kok narwknani muchungo, phaidi, chwng yak kwrak khlai romlainai, tai chini songothonno kwrak khlainai, chwng taklai bo mario chwng vote dinai, abono chwng ma sanai, sai mannai. Bo mario vote dinai chwng, Poddo mario vote dinai. Bo mario vote dinai. Bo mario vote dinai. Belai kheno hambai. Chini daittono chwng yago naharwi chwng samung ma khlainai, samung khlaimani bisingtwino chwng bwthaibo phunugwi rinai. Sudu chini o Jamthong bisio voter bwswk tong norok saide man? Voter bwswk tong saide man? 2589 jona voter taklaini chini o Jamthong bisio. ang thaisingo naiwi naikha. Aboni bisingo chwng jate 2000 ni upre chwng jate BJP Bharatiya Janata Party Poddomari o vote khlainani wngthung, norok jotono tiyar tongbaidi, chwng chini o ADC o chwng jesa khlai phano sara Tripura rajyoni kok ang sanani thangya, ani dem dum Kochusora o jate chwng BJP no joyjukto khlainani bagwi o protishruti, o protigya bwkhao twiwi chwng samung ma khlai lainai takhuk tei bukhukrok marok pharok. Abono chwng bono naisingwi tongo, bo phaimani yak joining nanai phainairokno bo khabai khubai lamsogo, chwng phaidi pal baksa khlai yapri selaiyanung, chini jaiti masarokno bo chwng ma bujok lainai, chwng kaisa tai kaisa bai chwng kok ma salainai, kok samani bisingono kwbangma borokrok kwbangma comment hamya khlaio, ano miya je ang Bharatiya Janata Party o phaimani yagulo, omo nainani moto ya, omo hai khlaiwi hamya hamya comment khlaijak kha. Phiyaba ang bwkha thwiya. Ang jodi saichung bwrwi wngwi, jodi ang sindal bandi hinjak khai, jodi ang rang lubi hinjak kha hinkhai, ang jodi amhai hinjakmani yagulo bo 10 jona borokni jibonno jodi ang protistito jagao tlangwi mankha hinkhai, 10 jona chwraino jodi tini ang ekta bini kormo songstano jodi bono riwi mankha hinkhai, o 10 jonani ashirbad ani sakao kwlainai hinwi ang uansugo. Aboni bagwino bui bai hamya, bui hamya sanai sawino tongnai, phiyaba chini samung bai se chini sinimung ma rinai. Post position kotor kok ya, baksa borok sao, "Ei MDC manya ang koyai thangkha ta bo BJP o," hwnwi. MDC kotor kok ya, MDC kotor kok ya, MDC khlaiwi osudin doriya chwng area no naikani khlaiwi tongya, chwng chini pocket ni rang bai se chwng chini area no chwng naikani khlaiwi tongo. Norokni o Jamthum bisi o thangnai 2-3 mas swkang khoroksa Shillongo khoroksa halam chwrai bo nogo phainani bagwi, night super kanani bagwi kaisa hotel o thupaimani jorao imang kumamwi bo thwika. Norok saide man? Norok saide man? A jorao ponto, a family ni borok wngwi, oroni Tipra Mothani warriors wngwi, khoroksa chwrai chini MDC, sitting MDC no phone khaika. Othocho phone receive khaijak liya, saka rang kwrwi hinwi, ang gorib bigra twtwi phano 5000 rang rohorwi chwbakha. Norokni o Jamthum bisingo sudu omo ya, borok thwio hwnwi tongmani jagao tongkha khe chwng khnaui tongwi manya, sak sakni kokno sanani muchungya. Kunu jagao thwilai tonglaikha, kunu jagao bulai tonglaikha, kunu jagao murder wngwi tonglaikha hinkha khe ang nogo achugwi tongwi manya, ang kiriya, keboni guli chanani bo ang kiriya, phiyaba dophani samung khlainai, BJP o phaikha hinkhe ki dophani samung khlai manya todo tongno, dophani kok saya tong de ma tong ya, kok sayawi chwng tongwi de mano ba chwng kok sawi loi, chwng sannai, chini manthai, chini accord, chini je tongmani lands right, chini political rights, chwng bebakno salaimani bisingtwi, walai sulai khlaiwi, bulai toklai khlaiwi, chwng kunu dino chwng somadan khlaiwi manya, salaimani bisingtwi khlaiwi, buja porani bisingtwi khlai se chwng chini manthaino chwng adai khlainani. Chwng chini moulik odhikar se naio, Tiprasarok haino bwle, chwng chini moulik odhikar se naio, chini odhikar chwngno rithun, BJP sorkar bo rinani raji, phiyaba chwng thangnani raji kwrwi hinkhe le chwng bahai kwlai mannai ba? Chwng thangkhai se o jagani chini manthaino chwng mannani bwle, chwng salaimani bisingtwi se chwng o chini manthaino chwng mannani. Chwng haino nogo tongwi phan sotonwi, lama kasuma bai simi, lama kasuwi, gondogol khlailaima bai simi, chwng chini Tiprasano chwng mwthangwi manliya. Suja kok. Chwng nai naikha, Roman script ni bagwi lama kasudi hinwi kasurikha, kasuo chwng. Kasuo chwng Tiprasarok Kokborokno Roman script bai chwng naio. Abo ang jesa jaga tongwi bo sanai. Buiano sao, nwng o jaga thangwi sawi de mano ba, sawi no tongo. Nwng tam khainai, sase sanai. Chini manthaino chwng tam wngwi manya wngnai ba. Chini manthaino chwng sanai ma naharnai bwle na. Kintu poramorsoni bisingo kok salaimani bisingo se chwng naharwi mannai bwle. Lama kasudi kasudi hinwi dagi kha hwnkhe lama kasulaio. Horni chamung numung arrange khlai laio. Chwng dorkar nangkhai o nidristo kalni bagwino chwng lama kasunani hinwi bwkhao sentiment phwnang phwnangwi chwngno tai bwswk chwng thungjaknai takhuk tei bukhukrok. Phiyaba sanja 6ta baji swlabwi manya bondo rosadi hinwi sajago. Tamni bagwi hinba chwng BJP bai alliance tongo hwnwi. Amo hai khlaiwi chwng o jora rogo sajago. Chwng emotional blackmail khlaimang khlaimang chwng tini o jorao sokpaikha. O emotional blackmail no chwng pogwi thanani nangnai. Chwng emotional bai chwng kuno kisu adai khlaiwi manya. Chwng kuno kisu adai khlaibo man glak. Aboni bagwino chwng kaisa tei kaisa bai sanani bisingtwino chwng chini manthai soktaino chwng adai ma khlainai. Aboni bagwino norokni thani ani khulumung yapharo, chwng kebono bedabed khlaiya, kunu jatini birudde ya, kunu dormoni birudde ya chwng. Baksa borok sao Christian ni ST certificate cancel khlainai BJP sorkar Supreme Court o rai rikha hwnwi, ST ni riya. Clear ST ni riya. North East o ST BJP busuk bang saida man? ST BJP, chini BJP ST rok busuk bang saida man ba? Joto Christian area. Hai aboni bagwi borok bo wansuknai je na North East o jodi chwng ST certificate batil khlaikha hwnkhe chwng aro chwng joy jitiwi manya, chwng BJP jitiwi manya, borok bo wansugo. Sudu SC ni simi se Christian rokni SC certificate simi se, tamo hinai bono, abono tisanani bagwi tini Supreme Court o rai wngjago. Aboni bagwino chwng baksa borok sao, chwng Christian borok rok chwng bahai khlaiwi BJP o vote dinai, amtwi khlai chwng sajakmani khnawi mankha. Phiyaba BJP o chwng tongo, chwng kok salaimani bisingo wngnai, Jonojati Morcha miya o tamo saka saida man, chini rajyoni je chini Mukhyamantri tamo saka saida man, Jonojati Morcha ni bwrwi chini thani kwrwi, nwng phaima bai chini kupal hamkha hwnwi sao. Chini kupal kaham wngkha nwng chwng bai phaimani bagwi, aboni bagwino chwng tamoni bagwi o Kamalpur area o simi chwng kwlai tongnai, chwng wansugwi naidi, chwng regional party khlaimani yagulo chwng tamo wngkha? Chwng tini oro ekta wngkha Bidhan Sabha SC reserve, ekta wngkha general area Kamalpur Bidhan Sabha. Chwng ancholik party khlaiwi chwng oro joy wngwi manya takhuk tei bukhuk rok, ma rok, pha rok. Aboni bagwino chwng tabuk development nango, chwng tamoni bagwi development nang hinba chwng bohogo ri khawi mai chayawi chwng rajnoiti khlaiwi manya. Chwng chana bo nangnai bele na? Chini chanani bebosta wngkhai se chwngbo thangwi himnani khlainani. Aboni bagwino chwng phaidi pal baksa khlaiwino chwng samung khlai laiano. Ar bwskangni digi o bahai khlaiwi chwng chini je candidate no joy khlai rohornani abo se chwng ma wansuk lainai.